je peux pas, je suis désolée, mes parents veulent pas. Ils nous empêchent toujours de s'amuser, mais c'est fou ça, non? Ouais, ça craint. Ah, au fait, t'as vu le nouvel épisode de la série? Oui, trop bien. J'ai adoré. J'ai commencé à regarder mardi. T'as vu, il est incroyable. J'adore l'histoire et je suis tellement pressée de voir la suite parce que comment il se termine le dernier épisode, je sais pas si tu l'as vu. Bon, je te spoil rien, mais j'ai tellement hâte de voir la suite. Attends, il faut que je te laisse. Ça va? Oui, tout va bien, t'inquiète pas. À demain, salut. Salut. Quoi? C'est quoi ça? Il y a quelqu'un? Allô? Qui êtes-vous? Je dois sûrement rêver.